Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе ятарлӑ ҫар операцийӗнче мӗн пур ҫыннӑн ятне, вӗсем мӗнле вӑй хунине асра хӑварас тесе Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивӗ акци пуҫарса янӑ. Унта паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсене, ҫырӑвӗсене, аса илӗвӗсене пухаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе тата тулли мар мобилизаци пуҫлансан кайнӑ салтаксем, вӗсене пулӑшупа тивӗҫтерекенсем, унта тӑрӑшакан тухтӑрсем. Пурте кашни кун пӗр тӗллевшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи паттӑрсем ҫинчен кашнийӗ пӗлме тивӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн ку пушшех те пӗлтерӗшлӗ. Ҫак документсем пирӗн патна архива килнӗ хыҫҫӑн эпир вӗсене упрама йышӑнатпӑр. Вӗсем пирӗн ӗмӗрлех упранаҫҫӗ архивра. Упраннӑсӑр пуҫне эпир тата вӗсемпе вӗсене усӑ куратпӑр. Тӗрлӗ майсемпе виртуаллӑ куравсем, документлӑ куравсем хатӗрлетпӗр. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ публикацисем тӑватпӑр, тӗрлӗ уроксем ирттеретпӗр. Ҫакӑн пек ҫынсем ҫинчен ҫамрӑк ӑрусене малашне каласа парӑпӑр. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен Раҫҫей Геройӗсене мухтав ятлӑ пуҫарӑва салтаксен ҫывӑх ҫыннисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кунта илсе килнӗ кашни япала пӗлтерӗшлӗ. Сӑмахран, Алексей Сержантов Чӑваш Енӗн шанчӑклӑ тылӗ ырӑ кӑмӑллӑх ушкӑнне йӗркелесе янӑ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсене гуманитари пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерсе тӑрать. Ҫак акцие хутшӑнакансенчен пӗрремӗшӗ те вӑл. Алексей ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен сӑнӳкерчӗкӗсене илсе килнӗ. Когда они тебя встречают, когда они тебя обнимают, порой вот мужественные, здоровые парни из серьезных подразделений тебя встречают со слезами на глазах. Это очень многого стоит, это не передать на самом деле. Многие даже говорят, нам, нам из дома-то ничего не нужно, никакие посылки не нужны. Просто вот, чтобы вы приехали, теплоту домашнюю какую-то привезли. Вот именно поэтому мы этим и занимаемся. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен Раҫҫей Геройӗсене мухтав акцие хутшӑнас тесен тӗп хуламӑрти Гладков урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивне ҫитмелле. Ҫавӑн пекех ҫырусене, сӑнӳкерчӗксене экран ҫинче кӑтартнӑ адреспа ярса пама пулать. Анастасия Сидорова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.